karanga fōwemesa, ngā papa te hira moana wharenui, ngā kaupapa kōrero. Kia inui tātou. He honere he kuroria ki te atua, he mau ngā rongo ki te whenua he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Hanga e te atua he ngā kauhou ki roto ki tēnā o tātou. Whakatongi e te wairua tapu hei awhina hei tauitau i a mātou. Hei ako hoki e ngā kaupapa i roto i ene ki karanga kua mahia mo tō tātou marae tūpuna a Pukaki. No rere te atua ko koe ana hoki rā te kaha me te kroria, rire, hau, pai māriri. These are karanga examples for the beginner to learn. Learn one line at a time until you are confident. Ask your cousin Denise Takinui, your father-in-law's niece, to help you to learn together at Pukaki Marae. I'm sure she will help you. When you have accomplished these examples, then I will give you both more. No reira haere pai mate atua koutou e manaki, e taki, pai mariri. Peki atura e rangi e, ki runga i te taimata ngā tūpuna mātua e. Peki atura, karanga atura ki te reo karanga o te rangi nei e. Karanga mai rā.
Takoto wairua maera koutou. Ki roto I te mahana matanga mutunga kore te atua. Takoto maera ki te taha. A te awa whakaora e te renai. Moe maera, moe maera. Aruna matuku iho e
Kia kariki a tātou. Kia tau, kia tātou katoa te ata whai o tō tātou ariki a ihu Kraiti me te aroha te atua me te whiwhinga tei I tanga ki te wairua tapu ake, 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 āmene.